Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Айӑпӗ камра республикӑри хӑш-пӗр муниципалитетра юхӑннӑ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене вӑхӑтра куҫарман. Чӑваш тӗррипе Парижа пирӗн ентеш Татьяна Петрова тӗнче шайӗнче иртекен курава кайма хатӗрленет. Ҫӑварни эрни пуҫланчӗ. Муркашсем те чӑвашсен йӑли-йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса пыраҫҫӗ. Мускавра чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн конференцийӗ иртрӗ. Хальхи вӑхӑтра ку пӗрлешӗве икҫӗре яхӑн производство кӗрет. Вӑл шутра Чӑваш Республикинчи 26 предприяти те. Ҫӗршыв шайӗпе иртнӗ ларура вӗсем ҫитес вӑхӑтри аталану ҫулӑвне тишкерчӗҫ. Раҫҫейри чукун ҫулӗсем ҫинче усӑ куракан техникӑн ҫуррине хальлӗхе ытти ҫӗршывран кӳрсе килеҫҫӗ. Малашне вӗсене хамӑрӑннипе улӑштарасшӑн. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫ суту-илӳпе министерстви ҫак ӗҫе аталантарма пӗлтӗр 10 миллиард, кӑҫал тепӗр 5 миллиард тенкӗ ытла субсиди уйӑрнӑ. Ҫак укҫана тавар турттаракан пуйӑссене тата промышленноҫ предприятисене локомотив паркӗсене ҫӗнетме янӑ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем компани валли Чӑваш Республикинче цистернӑсем, Машинист пульчӗсене, автоматика хатӗрӗсем тата атӑ-пушмак туса кӑлараҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта ҫеҫ 120 миллиард тенкӗлӗх продукци хатӗрленӗ. Ку Раҫҫейри чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Республикӑри предприятисен технологисене Мускаври тӗп ункӑ строительствинче те усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре кунти пуйӑссен автоматика ӗҫне йӗркелеме ҫитес вӑхӑтра 400 шкап туса кӑларӗҫ. Чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн президенчӗ Валентин Гапанович Чӑваш Енри тавара пысӑк хак пачӗ. Пӗрлешӳ 10 ҫулта мӗнле ҫитӗнӳсем тунине конференцие хутшӑнакансем Шупашкарта сӳтсе явма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа вӗҫленнипе пӗрех. Анчах та йывӑрлӑхсемсӗр мар. Калӑпӑр, Йӗпреҫ тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче пурӑнакансем ниепле те хӑтлӑ кил-ҫурта куҫса пӗтеймеҫҫӗ. Правительство пайташӗсемпе иртекен ларура шӑпах ҫак программа епле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Тӑватӑ ҫулта 13 000 ҫынна пурӑнма юрӑхлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтермелле. Ку тӗллевпе пӗтӗмпе те 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Халиччен вунӑ муниципалитетра 9 ытла ҫынна пурӑнма юрӑхлӑ хваттере куҫарнӑ. Анчах та Йӗпреҫ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче тата Шупашкар хулинче объектсене вӑхӑтра паманнипе ҫынсем киввисенче кун кунлаҫҫӗ. Тӗп хулара, калӑпӑр, 3 000 ҫынна куҫарма 5 нумай хутлӑ ҫурт купаламалла. Стройсфера, Санарстрой тата Стрим строительство пӗрлешӗвӗсем тӗрлӗ сӑлтава пула килӗшӳсене пурнӑҫласа пыраймаҫҫӗ. Пӗри вӑхӑтра укҫа куҫарса паманни ҫине ярать, теприн кирлӗ хутсемпе пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ-мӗн. Ун пекки-кун пекки Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва кӗске вӑхӑтра татса пама ҫирӗппӗн хушса каларӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту пӗрремӗш класа каякансем пирки пулчӗ. Парта хушшине кӑҫал 15 000 ытла ача пӗрремӗш хут ларӗ. Вӗсене шкула ярас тесен халӗ ашшӗ-амӑшӗ килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа заявлени ҫырма пултарать. Ҫӗнӗ автоматизациленӗ йӗрке кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен ӗҫлеме пуҫланӑ. Паллах, ку меллӗ вӑхӑта та перекетлеме пулӑшать. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, малашне ҫак йӗркепе пур вӗрентӳ учрежденийӗ те ӗҫлеме пуҫлӗ. Заявленисене ҫӗртме уйӑхӗн 30-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарти троллейбус управленийӗн ӗҫӗнче часах улшӑнусем пулӗҫ. 23 сехет хыҫҫӑн рейссене чакарасшӑн. Предприятин тӑкакӗсем пысӑк. Кун пирки тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ларури ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Паянхи куна халӑха турттаракан маршруткӑсем пурте тенӗ пекех терминал лартнӑ. 49, 51, 65 маршруткӑсем вара ҫӗнӗлӗхе ӗҫе кӗртесшӗн мар. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хӑш-пӗр предпринимательсем налук тӳлесрен пӑрӑнса хӑйсен тупӑшне кӑтартасшӑн мар терӗ. Енчен те кам та пулсан терминал лартма хирӗҫлет пулсан килӗшӳсене чарса лартмалла. Вӗсем Чӑваш Республикин саккунне пӑсаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ларура тӗп хулари Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт строительстви пирки те калаҫрӗҫ. Ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пымаҫҫӗ. Хула пуҫлӑхӗ строительство ӗҫӗсен хӑвӑртлӑхне ӳстермеллине каларӗ. Ҫурта ҫулталӑк вӗҫне туса пӗтерме тӗллев лартрӗ. Тепӗр ыйту кафесемпе барсен ӗҫӗ-хӗлӗ тавра пулчӗ. Суту-илӳ йӗркине ҫирӗплетнӗрен Шупашкарта 72 каферен утмӑлӑшӗ тӑрса юлнӑ. Ҫуртсен таврашӗнчи эрех сутакан пӗчӗк барсене хупнӑ. Апла пулин те каҫхи вӑхӑтра ӗҫлекеннисенчен час-часах хирӗҫӳсем пулаҫҫӗ. Алексей Ладыков видеокамерӑсем лартассипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине каларӗ. Ун чухне ҫынсем хӑйсене хӑрушсӑрлӑхра туйӗҫ, преступленисен шучӗ. шучӗ те чакӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Шупашкарта пурӑнакансен йышӗ ҫур миллиона ҫитнӗ. Пысӑк хула шайне кӗнипе пӗрлех пӗчӗк мар ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсем те пур. Калӑпӑр, хулари ҫурт-йӗре тара илнӗшӗн тӳлемен пӗлтӗрхи парӑм 238 миллион тенкӗ. Налук тӳлессинчен пӑрӑнакансен те вырӑна лартмалла. 253 миллион урайӗнче йӑваланса выртмасть. Шупашкар хулинче иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсем пирки Мальвина Петрова каласа парать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗплӗ юсав ӗҫӗсем валли укҫа пухассинчен пӑрӑнни усӑсӑр. Пурпӗрех тӳлемелле пулать. Конвертпа паракан ӗҫ укҫинчен те халӑха сивӗтмелле. Ку тата ытти ӗҫ-пуҫ патшалӑх хыснине пуянлатмалла. Вӑл укҫапа вара кӑҫала палӑртнӑ проектсене пурнӑҫа кӗртмелле. Пӗлтӗрхи ҫуркуннехи рейд кӑна 5 миллион тенкӗ тупӑш кӳнӗ. Хула тӳре-шари кашни тенкине мӗне валли усӑ курнипе паллаштарнӑ май 653 миллиона хута ямасӑр хӑварнине хыпарларӗ. Вӗсенчен 453-шне ҫынсене юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенче хӑтлӑ вырӑна куҫарма усӑ курӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, иккӗмӗшле ҫуртсенчи кашни тӑваткал метра 40 пинтен ытла тӳлесе иличчен киввисене аркатса тепре никӗслени йӳнӗрех ларать. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 845 ҫемье ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ пӗлтӗр. Кил-йыш ҫавӑракансен шучӗ 6 пинтен ытла, уйрӑлакансем вара 4 пинтен ытла пулнине палӑртрӗҫ. 2017-мӗш ҫула атте-анне ҫулталӑкӗ ячӗпе ирттернӗ май эрех-сӑрапа айкашакансемпе кӗрешмелле. Интернет витӗмӗпе ача-пӑчана тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнасран хӑтармалла. Кӑҫал тӗп хулара хоккейла вылямалли тепӗр виҫӗ пӑрлӑ лапам уҫни те ҫакна тума пулӑшӗ. Ҫӗнӗ шкулсем хута ямалла. Хальлӗхе Шупашкарти 16 шкул лӑк тулли, икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ача-пӑчапа ашшӗ-амӑшне шкулсемпе ӗҫ вырӑнӗсене хӑвӑртрах та майлӑрах ҫитмелли ҫӗнӗ ҫул пулӗ. Хула варринче ҫул ҫӳрекенсене ҫӑмӑллӑх кӳрекен ҫурма ҫавраллӑ виҫҫӗмӗш ҫул-йӗре хута яма 12 миллиард тенкӗ кирлӗ пулӗ. Палӑртнӑ ӗҫ-пуҫа йӗркелеме халӑх шанса панӑ пуҫаруллӑ та яваплӑ ҫынсем хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ. Вара пӗлтӗрхи йӑнӑшсемпе ҫитменлӗхсене тӳрлетме те, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсен йышне ӳстерме те май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ паян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫын Илья Прокопьев пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Вӑл Чӑваш Ене 1974-мӗш, 1988-мӗш ҫулсенче ертсе пынӑ. Шӑп ҫак вӑхӑтра Шупашкарти трактор завочӗ ГЭС хута кайнӑ. Пӗлтӗр Илья Павлович 90 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Тӑван ялӗнче те, Шупашкарта та тӑванӗсене, ӗҫтешӗсене тата юлташӗсене пухрӗ вӑл. Илья Прокопьев Вӑрнар районӗнчи хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗрен педагогика училищине ҫул тытнӑ. Анчах вӗренсе пӗтерсенех фронта лекнӗ. Ҫичӗ ҫул тӑван ҫӗре хӳтӗленӗ. Демобилизаци хыҫҫӑн республикӑн ун чухнехи ертӳҫипе Семен Ислюковпа паллашнӑ. Ҫак тӗлпулу шӑпине тӗпрен улӑштарнӑ. Илья Прокопьев парти ӗҫне кӳлӗннӗ. 80-мӗш ҫулсенче Шупашкар та, республика та пысӑк утӑмсемпе аталанма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ, социаллӑ объектсем тунӑ. Шӑпах Чӑваш Ене Илья Прокопьев ертсе пынӑ вӑхӑт ку. Республика ертӳлӗхӗнчи пысӑк ӗҫсемшӗн икӗ хут Ленин орденне, виҫӗ хут Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне, Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ вӑл. 90 ҫул тултарнӑ ятпа ирттернӗ уявра вара Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чысларӗҫ ӑна. Илья Прокопьевпа нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗнче вунӑ сехетрен 12 сехетчен Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче сывпуллашӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Куба Республикин эличӗпе Эмилия Лосада Гарсийӑпа тӗл пулчӗ. Икӗ республика малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесшӗн. Эмилия Лосада Гарсия Чӑваш Республикинчи предприятисен таварӗсем Кубӑшӑн кӑсӑклӑ пулнине палӑртрӗ. Ӑна уйрӑмах Чӑваш Енре тракторсемпе лифтсем илӗртрӗҫ. Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Кубӑри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 2016 ҫулта 250 пин долларпа танлашнине пӗлтерчӗ. Медицинӑри пӗрлехи проектсем пирки вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, диабета сиплесси пе ятарлӑ центр хута ярасшӑн. Куба Республикинче чӳк уйӑхӗнче Гавана ярмӑркки иртет. Ирӗклӗ утрав ҫинче предпринимательсемпе инвесторсем пуҫтарӑнӗҫ. Ҫавна май Куба эличӗ Чӑваш Республикин делегацине ҫак ӗҫ-пуҫа чӗнчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикинче 18 кооператив тумалла, паян вӗсем пиллӗк. Пӗрлешӳсене аталантарма тавӑрса памалла мар пулӑшу пӑхса хунӑ. Ҫакӑ сӗт пуҫтаракансене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистессе шанаҫҫӗ. Ун чухне чӗртавар хакне те, пахалӑхне те ытларах витӗм кӳме пулӗччӗ. Кун пирки иртнӗ ҫулхи ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем кӑҫал пӗлтӗрхинчен кӑшт ытларах апат-ҫимӗҫ туса илнӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи те 7% ӳссе 15 пин тенкӗпе танлашнӑ. Ку енӗпе ӗҫлемелли пур-ха шалу хальлӗхе республикӑри вӑтам кӑтартуран самай пӗчӗкрех. Ҫултан ҫул сухаламан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ пулин те вӗсен лаптӑкӗ хальлӗхе ӳсмест. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫал лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштармалла терӗ. Паян республикӑри сӑвакан ӗнесенчен ытларахӑшӗ хушма хуҫалӑхсенче. Анчах халӑх тытакан выльӑх шучӗ кашни ҫулах чакать. Ҫавӑнпа та министерство фермӑсем тума хистет. Ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ те сахал мар. Иртнӗ ҫул 400 пин ытла тонна сӗт суса илнӗ, анчах паян кашни ӗнерен 8 пин килограмм сӗт илекенсем те пур, теприсен вара 2 пин ытларах ҫеҫ. Иртнӗ ҫул 171 пин тонна чӗр тавара республика тулашне тирпейлемесӗр илсе тухнӑ, 67 тонна илсе кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтрах сӗт завочӗсем хӑйсен хӑватне икӗ хут ӳстерме пултараҫҫӗ. Сӗте паян халӑхран 21 тенкӗ те 90 пуспа пуҫтараҫҫӗ. Хуҫалӑхсенчен вара 26 тенке яхӑн. Ку иртнӗ ҫулти ҫак вӑхӑтринчен 20% хаклӑрах. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те ку чи пысӑк кӑтартусенчен пӗри. Республикипе 117 пин тонна какай туса илнӗ, ҫуррине хамӑр патрах тирпейленӗ. 43 тоннине ют регионсене сутнӑ. Какай туса илесси Шупашкар тата Вӑрнар районӗсенче палӑрмаллах ӳснӗ. Ферма тӑвакансен тӑкакӗсен пӗр пайне патшалӑх саплаштарать. Иртнӗ ҫулсенче шултра мӑйракаллӑ выльӑх валли вите тӑвакансене ҫеҫ пулӑшнӑ пулсан, малашне сысна ӗрчетекенсене те хавхалантарӗҫ. Сӑмах май, патшалӑх пулӑшӑвне памалли йӗрке те кӑҫал улшӑнать. Ытти ҫулсенче патшалӑх процентсене саплаштарма уйӑракан пая ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене куҫарса панӑ пулсан, халӗ тӳрех банк илӗ. Ҫавна май предприятисемшӗн кредит тӳлевӗ тӳрех пӗчӗк процентлӑ пулӗ. Пулӑшу мелӗсене ҫичӗ ушкӑна пӗрлештернӗ. Ку е вӑл тӗллев валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗ виҫине ҫирӗп палӑртса хуман. Калӑпӑр, удобрени тӑкакӗсене саплаштарма уйӑрнӑ укҫа пӗтсе ҫитсен ӑна урӑх пайран илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Адушкин. Кӑрлач уйӑхӗнче пуҫланнӑ чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ регионсен конкурсӗ малалла тӑсӑлать. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн тӗллевӗ чӑваш ҫи-пуҫне ытларах тупса палӑртасси, халӑхӑн иксӗлми йӑли-йӗркине ҫухатмасӑр малалла аталантарасси. Ҫавӑн пекех асаннесемпе кукамайсен пехилӗпе упранса юлнӑ капӑрлӑхсене ятарлӑ куравсенче кӑтартса халӑх патне ҫитерессишӗн пуҫарнӑ ӑна. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗнче тимлекен ӗҫтеш Зоя Яковлева каласа парать. Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ регионсем хушшинче конкурс пуҫланчӗ. Вӑл пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вӗҫленет. Ӑмӑртун тӗп тӗллевӗ чӑваш ҫи-пуҫне ытларах тупса палӑртасси, халӑхӑн иксӗлми йӑла-йӗркине ҫухатмасӑр малалла аталантарасси. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ республикӑри районсен уйрӑмӗсенче, регионсенчи чӑваш наци автономийӗсенче хӗрсех пырать. ЧНК ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Воронова Михаил Игнатьева конкурса мӗн тӗллевпе ирттернине тата ӑна еплерех йӗркеленине ӑнлантарса пачӗ. Мӗн тери авалхи 19-мӗш ӗмӗр ҫурринчи тумсене курса хакларӑмӑр. Чӑнах та, тумсемпе пӗрлех пирӗн 1733-мӗш ҫулхи, 1830-мӗш, 50-мӗш ҫулсенчи кӗмӗл укҫасемпе ӑсталанӑ хушпу пулчӗ пирӗн конкурсра. Ку ҫав тери пысӑк пулӑм пулчӗ пирӗншӗн. Республика Пуҫлӑхӗ ЧНК Комсомольски уйрӑмӗн ертӳҫине Владимир Павлович Павлова ӗҫри хастарлӑхшӑн, Конгресс уйрӑмне пултаруллӑ ертсе пынӑшӑн республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне тата алла ҫыхмалли сехете пачӗ. Ҫакӑн пек тав хучӗсем илсен пирӗн тата вӑйлӑрах та вӑйлӑрах ӗҫлес килсе пырать. Владимир Павлович хӑйӗн Каҫал пултарулӑх ушкӑнӗпе ЧНК ӗҫне питӗ хастар хутшӑнать. Вӑл тӑрӑшнипе каҫалсем Крымри Акатуйра, Мускаври Кремль концерт залӗнче тата ытти ҫӗре ҫитсе те хӑйсен ӑсталӑхне, чаплӑ чӑваш ҫи-пуҫне ытти халӑха кӑтартса тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш тумӗн уявне те каҫалсем тӗплӗн хатӗрленни палӑрчӗ. Кашни ял тенӗ пекех хутшӑнчӗ конкурса. Халь акӑ хам членӗ кӗпе, хам членӗ саппун кунта манӑн. Аккӑсем варасем пӗри хуняман пулнӑ кӗпи, саппунӗ те хуняман, а ку хамӑн аннен кӗпи. Вӗсене халь илсе килтӗмӗр, вӗсем ӗлӗкхисемех ӗнтӗ. Вӗсене ним те тӗкӗн мӗн мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех тӑраҫҫӗ. Унтан вара ак кун пек алшӑллисем пур, вӗсем те ӗлӗкхи тӗрӗсем. Вӗсене ним те ылмаштарман, ӗлӗк ҫавӑн пек тӗрленӗ ҫав узорсемех, ҫав тӗсӗсемех. Сурпан пур акӑ иккӗшӗ те. Пӗри хаман аннен, тепри хуняман пулнӑ пирӗн. Икӗ сурпан ӗнтӗ кунта ҫакӑнса тӑрать. Шупашкартан килнӗ ЧНК пайташӗсем чылай тума тӗп хулара ирттерекен уяв валли суйласа илчӗҫ. ЧНК президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев Конгресӑн комсомольски уйрӑмӗн хастарӗсене уява лайӑх йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Нумай ҫи-пуҫсем саланса пӗтнӗ, анчах та пӗлетпӗр, хӑшӗсен килӗсенче, арчасенче упранса юлнӑ пирӗн чӑнах та ӗлӗкхи ҫавӑн пек ӗнтӗ тухьясем, тӑхӑнмаллисем, паллах ӗнтӗ пирӗн вӗсене курас килет, ҫамрӑксене кӑтартас килет. Ҫитес вӑхӑтра Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ тата ытти районсенче те чӑваш халӑх тумӗн уявӗсем иртмелле. Ӗмӗрсем иртсен те чӑваш чӗрин илемӗ вара чунсене тыткӑнлать. Татьяна Петрова модельер Парижра пурӑнакансене тата мода хулин хӑнисене хӑй ӗҫӗсемпе паллаштарасшӑн. Татьяна Петрова Тамбов тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мускавра вӗреннӗ чухне мӗнле халӑх тӗррине кӑна тӗпчемен пуль, чӑваш тӗрри вара тӳрех тыткӑна илнине пӗлтерет. Ҫапла шӑпа ӑна 40 ытла ҫул каялла Чӑваш Ене илсе ҫитернӗ. Пултаруллӑ ӑста аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать, хӑех эскизсем тӑвать, ӗлкисене касса ҫӗлет, тӗрлет. Татьяна Петрова ҫӗленӗ кӗпесене шутласа та пӗтерейместӗн мӗнпур ӗҫӗ тенӗ пекех тӗрлӗ куравсемпе конкурссенче хутшӑннӑ. Ку кӗпе тӗслӗхрен нумаях пулмасть Лондонтан килнӗ. Унта вӑл «Наци костюмӗ» номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Польша, Итали, Испани, Германипе Япони тата ытти ҫӗршывра Татьяна Петрова тӑрӑшнипе чӑваш тумӗ тӗрри пирки ытларах пӗлеҫҫӗ. Халӗ акӑ ӑста Парижа кайма хатӗрленет. Шӑпах унта пуш уйӑхӗн варринче вырӑс сувенирӗ курав иртет. Если эпир хальхи вӑхӑтри чӑваш тӗрри ҫинчен калатпӑр пулсан, Татьяна Ивановна ячӗ юнашар тӑмалла, мӗншӗн тесен чӑнах та нумай вӑхӑт хушши паха тӗрӗ фабрикӑра ӗҫленӗ вӑл. Ют ҫӗршывран ытла хамӑр тӑрӑхра тӗрлӗ тума килӗштерекенсен шучӗ ӳсни хавхалантарать ӑна. Халӗ артистсем ҫеҫ мар, ахаль ҫынсем те ҫӗлесе пама ыйтаҫҫӗ-мӗн. Уйрӑмах туй кӗписене тӗрӗпе капӑрлатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Паян ҫӑварни эрни пуҫланчӗ. Вӑл Мӑнкунччен ҫичӗ эрне маларах иртет. Тури чӑвашсемпе пӗрле икерчӗ ҫиме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Муркаш районне ҫитсе килчӗ. Эрне пуҫламӑшӗнче Аслӑ Ҫӑварние, эрнекунтан вара Кӗҫӗн Ҫӑварние уявлаҫҫӗ. Ҫак уявра аслисем те хӑйсен ачалӑхне аса илсе тӑвайкки ҫинчен ярӑннӑ. Ӑмӑртса янӑ, кам вӑрӑмрах ярӑнса каять, кӑҫал кантӑрӗ вӑрӑм ӳстер. Кам инҫерех каять, ҫавӑ паян кӑҫалхи ҫул шыв ҫулӗ уҫаканни пулать. Вот ҫавӑн пек. Ну, вара кантӑрӗ вӑрӑм пултӑр, Ҫерҫи ури хӑҫӑлтӑр. Муркаш районӗнче паян та ҫӑварни катаччи чупмасӑр иртмест. Ялтан яла кӗрлесе ҫӳрет яш-кӗрӗм. Ялӗ-ялӗпе пуҫтарӑнса карталанса уяв юррисене юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, пӗрле икерчӗ пӗҫереҫҫӗ. Хӗвелпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пирки икерчӗ те ҫаврака, ҫавӑн пирки хӗрсем те, каччисем те ҫаврашкара в основном ташлатчӗ. Тойри пек хире-хирӗҫ тӑрса мар, а ҫаврашкара ташлатчӗ. Мӗн вӑл хӗвеле, хӗвелле хисепленне, ҫуркунне килнине пӗлтерет ӗнтӗ. Ҫӑварни карчӑкӗ выҫӑ ан ҫӳретӗр тесе ӑна та икерчӗпе сӑйлаҫҫӗ. Утпа пӗрле кашниех усал-тӗсел тухса кайнине шанать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.